Hai guys, welcome to my channel. Kembali dengan konten saya yaitu channel Comel dan Cherry. Di sini teman, saya mau berbagi buat semuanya ya, terutama buat ibu-ibu ataupun semua bapak-bapak ataupun anak-anak juga boleh. Di sini saya sharing sebentar ya. Dimana pengalaman saya pernah sakit batuk dalam 1 bulan ya, nggak sembuh-sembuh. Di situ saya sangat khawatir ya apa yang terjadi di tenggorokan saya. Di situ aku sudah coba seperti dibilang orang-orang minum air jeruk, air jahe, semua saya sudah coba, bahkan saya sudah berobat ya, minum sirup ataupun minum pil, semuanya sudah saya coba obat-obatan ya, tapi batuknya tidak kunjung-kunjung hilang ya. Tapi saya juga tahu ya, ada ini ya, dari saran dari teman-teman aku yang pernah mengalami sakit batuk, dia kasih tahu sama saya minum ini susu Bir Brand ya. Ini rutin diminum, cuman dengan 1 kaleng ini loh bunda ataupun semua teman-teman, bisa menyembuhkan batuk saya ya. Dan saya sangat khawatir ya, apa ini penyakit dalam berbahaya gitu ya. Tapi saya yakin dan saya coba minum susu Bir Brand ini 2 kaleng ya. 2 kaleng ini dalam 1 hari, itu minumnya di pagi hari sama mau tidur ya. Saya yakin, pasti kita yakin dulu terutama ya dengan obat, baru kita berdoa sama Tuhan supaya kita disembuhkan lewat apapun itu, pasti dengan cara Tuhan pasti kita disembuhkan. Dan di sini saya mau berbagi buat semua teman-teman ataupun ibu-ibu, bapak-bapak dan semuanya. Ini benar-benar ya pengalaman pribadi saya, karena saya juga pengen semua teman-teman juga yang mengalami batuk lama itu bisa disembuhkan. Dan teman-teman bisa lakukan ini di rumah, karena ini mudah ditemukan juga ya. Di warung juga ada loh teman-teman dijual ya. Dan harganya 9.000 ya. Ada yang 10.000 juga, tergantung ya di mana kita belinya. Tapi dengan susu ini sangat ampuh ya. Dan itu sangat luar biasa sekali ya. Saya minum selama 2 hari ya. 2 hari berturut-turut, langsung sembuh. Maksudnya batuk saya itu langsung stop loh teman-teman, itu nyata ya. Dan caranya aku kemarin tidak panasin ya, langsung saya minum ya teman-teman. Saya buat di gelas seperti ini, tapi bisa juga dihangatkan ya. Di sini ada petunjuknya ya, cara ininya ya. Sini ada kemasannya, ada petunjuknya juga ya teman-teman, bisa teman-teman baca. Tapi kalau pribadi saya tidak panaskan, saya langsung konsumsi loh teman-teman, di pagi hari sama mau tidur ya, dan tidak masalah ya. Dan mungkin teman-teman yang punya asam lambung, teman-teman makan dulu ya, biar langsung ini ya, maksudnya enggak langsung ke lambungnya gitu ya, tapi perut kita harus berisi ya. Mungkin ada yang masalah asam lambung ya. Jadi buat teman-teman semua, saya juga penyakit mah, tapi saya memang minumnya kan malam, udah mau tidur kita kan udah makan malam, dan pagi juga sarapan pagi juga ya kita minum ya. Maaf ya teman-teman, di sini dia terasa segar ya, di paru-paru kita ini dia manfaatnya ini tinggi ya, untuk membuang racun ya dari dalam paru-paru kita ini atau tenggorokan kita ini ya teman-teman. Bisa menyembuhkan ya, banyak manfaatnya dari sini ya. Dan apabila teman-teman juga yang badannya capek ya, mungkin
susah tidur, teman-teman bisa minum ini ya. Dan ini sangat bermanfaat sekali ya buat tubuh kita ya. Ini kan 100% susu sapi, steril murni ya. Dan setiap penggunanya membutuhkan susu dapat dikonsumsi setiap hari sesuai kebutuhan. Di sini bisa dia setiap hari ya teman-teman. Makanya teman-teman yang sakitnya seperti saya batuk itu, inilah yang paling manjur ya. Ini nyata ya, kita tidak berbohong ya teman-teman. Semoga dengan teman-teman bisa meminum susu berbrand ini, teman-teman saya doakan semuanya sehat-sehat selalu ya. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Dan ini sungguh luar biasa ya susu berbrandnya. Terima kasih buat teman-teman semua. Jangan lupa ya subscribe, like, dan komen supaya kita berikutnya membuat konten yang bermanfaat tentunya ya. Oke teman-teman, terima kasih. Salam sehat buat semuanya. Bye bye.